Miang tiket man ya golowo ida wala tha tam ningin ba gobang boro no tiket manja khaiban boro final naya angga fighter ba fight khai tongo kilang ma fight khai thanai abni bagino ang voluntarily oswila kha jasa punong thung jasa punong tuk thung jasa punong chuk thung jasa punong bolong thung moharani pur kele mura wonang thanai nei dine oda kaimani yak lowo belegena srai ingka Norok kabuba gram buseng hamjak tei Chini hanam buseng hamjak Norok mo hamjak mano seng ereng khlaiglak thangnai 17 18 no si thangnai tei 21st century no seng government gopang khlaiwi yes ini asal bisikot saglak tamni masin jolakei tekaisa model fight tongo borok nomination file thainai democratic rights tongmani ba sentini odani kosor lainai aipono bebak chairman te vice chairman rang koinai sakma karo thangai kita nasing lagi ang kita sini lainai abni ya gulo ang aglo kibili thanai kibil mani ya gulo ang Chini ni bisingono bebak schedule plans and khlaiwi bahige jeng campaign khaini ang koinai Chini bebak warriors buri bodalung thung Chini sigla bodalung thung Chini di pramotang thung nini aning la yawi top sak layi mota sak layi mo hai joro choba khaini choba khai jeng khlaiwi mani ya gulo Chini bising kita mira the differences tongmani abono bosen joton thik khlainai dalai begena hambai